Эфиры ахӕм хабӕрттӕ, студийы Пелиты Сабинӕ, уӕ изӕр хорз. Уӕрӕсейы Федерацийы президенты гранттӕ рамбулыны 2010 азы конкурсӕн хатдзӕгтӕ скодтой. Сӕ сӕйраг нысан – граждайнаг ӕхсӕнады райрӕзт. Ацы аз уӕлахиздзауты хыгъдмӕ бахаудтысты 1644 ӕнӕкоммерцион организацийы нӕ бӕстӕйы 84 регионӕй. Ӕркасты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ уыдон кӕрӕдзи хсӕн адих кӕндзысты 3 миллиард ӕмӕ 300 милуан сомы. Конкурсы ӕдӕппӕтӕй архайдта 9011 проекты. Ӕркаст Цӕгат Ирыстонӕн дӕр пайдаджын рауад. Уӕлахиздзаутӕ систы авд ӕнӕкоммерцион организацийы. Ӕппӕты фылдӕр грант 5,5 милуанмӕ ввахс рамбылдта ирвӕзынгӕнджыты ӕппӕтуӕрӕсеон студентон конкурс. Проектмӕ гӕсгӕ Цӕгат Кавказы фӕзындзӕн сӕрмагонд ресурсон центр. Уым цӕттӕ кӕндзысты ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты иуварсгӕнӕг бархионты. Студенттӕ сӕ зонындзинӕдтӕ фылдӕр кӕндзысты куыд теорийы, афтӕ практикӕйы хуызы дӕр. Дыккаг грант рамбылдта ӕнӕкоммерцион организаци «Социалон стратегитӕ», зӕгъгӕ, 3 милуанмӕ ввахс. Сӕ куыст баст у нӕ республикӕйы ӕнӕкоммерцион организациты разамонджытӕн, кусджытӕн, бархионтӕн ӕмӕ раззагдӕр архайджытӕн проектыл архайыны рӕстӕг ахуырадон, методикон ӕмӕ информацион ӕххуыс бакӕнын. Гранты аккаг ма ссис Беслӕны мадӕлты комитет. Уый дӕр рамбылдта 3 милуанмӕ ввахс. Бахардз кӕндзысты Беслӕны теракты амӕттӕгты ном ссарынӕн. Уымӕй уӕлдай ма проектмӕ гӕсгӕ ӕмбырд кӕндзысты Беслӕны теракты тыххӕй информаци, араздзысты рухстауӕн мадзӕлттӕ. Зонадон клуб «Альбус» нӕ бӕстӕйы президенты грант рамбылдта дыккаг хатт. 2008 азы ӕркасты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ зонадон клубтӕ байгом кодтой Ӕрыдоны, Кировы, Мӕздӕджы ӕмӕ Горӕтгӕроны районты. Ацы аз сӕ грантты бӕрц у 2 милуанмӕ ввахс. Ног проекты фӕлгӕты Ӕрӕфы, Дыгуры, Рахизфарсы ӕмӕ Алагиры районты фӕсивӕдӕн ӕххуыс кӕндзысты зонадон сфӕлдыстадон проект аразынмӕ. Уымӕй уӕлдай ма бакусдзысты рӕзгӕ фӕлтӕр сӕ улӕфӕн рӕстӕгӕй раст спайда кӕныны мадзӕлттыл дӕр. Барадон центр «Право на защиту», зӕгъгӕ, рамбылдта 1 164 000. Проектмӕ гӕсгӕ фӕлтӕрджын адвокаттӕ, юристтӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ республикӕйы цӕрджытӕн юридикон ӕххуыс кӕндзысты лӕвар. Социалон ӕххуысы хӕрзаудӕн фонд «Успение», зӕгъгӕ, проект «Аланский скаут» рамбылдта 497 000. Йӕ фӕлгӕты ӕмбӕлгӕ хуызы йӕхи чи нӕ дары, уыцы сывӕллӕттимӕ ныхас кӕндзысты, скаутинг кӕй хонынц, ахӕм хуызы. Ӕфсады службӕгӕнджыты ӕххуысы хӕрзаудӕн фонд «Статус», зӕгъгӕ, рамбылдта 500 000 соммӕ ввахс. Фӕнд кӕнынц «Слава России», зӕгъгӕ, сывӕллӕтты сфӕлдыстады ӕппӕтуӕрӕсеон конкурс саразын. Проекты сӕйраг нысан сывӕллӕттӕн сӕ райгуырӕн бӕстӕйы истори ӕмӕ хъӕбатыртимӕ базонгӕ кӕнын. Президенты фонды грантты раттыны статистикӕмӕ гӕсгӕ арӕхдӕр архайынц цӕрджыты ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнын ӕмӕ ӕнӕниз царды уагы пропагандӕ чи кӕны, уыцы хайӕдты. Цӕгат Ирыстон рахызт нымӕцон телеуынынадмӕ. Ацы хабары тыххӕй гыццыл раздӕр хъусын кодта ме мкусӕг Пхалӕгаты Светлана. Ӕмӕ зӕрдӕ куыд бавӕрдта, афтӕмӕй йӕ эфир ацы хъуыддагыл бӕлвырддӕр аныхас кӕндзыстӕм. Аналогон сигнал ӕххуыс кодтой абон Мӕскуыйы рӕстӕгмӕ гӕсгӕ 11 сахат ӕмӕ 43 минутыл. Ахӕм хъуыддаг ӕнцонтӕй нӕ рауад, зӕгъы нӕ республикӕйы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Фадзайты Ӕхсарбег. Уый тыххӕй бирӕ куыст ӕрцыди, бирӕ адӕм байархайдтой уыцы хабӕртты мидӕг. Бирӕ адӕмӕн феххуыс кодтам, сӕ бон кӕмӕн нӕй, кӕмӕн нӕу балхӕнын уыцы оборудование, уыдонӕн дӕр феххуыс кодтам. 2 минӕй фылдӕр адӕмӕн феххуыс кодтам. Сарӕзтам штаб оперативный, кӕцы кусдзӕн 14 июньмӕ, цӕмӕй адӕм, кӕцытӕ сӕ бон не сси бацӕуын, балхӕнын уыцы ног телевидениемӕ, уыдонӕн феххуыс кӕнын уый тыххӕй дӕр. Ма цӕттӕ уыдзыстӕм фӕкӕсынмӕ уыцы адӕммӕ дӕр. Ныртӕккӕ республикӕйы цӕрджытӕн ногдзинадмӕ гӕсгӕ сӕ бон у лӕвар кӕсын 20 каналмӕ. Нымӕцон сигнал ӕххӕссы ӕппӕт Цӕгат Ирыстоныл дӕр. Куыд горӕтты, афтӕ хӕххон хъӕуты дӕр. Нырыккон домӕнтӕн дзуапп цы телевизортӕ дӕттынц, уыдон нымӕцонмӕ рахиздзысты автоматикон хуызы. Иннӕ телевизортӕн та хъӕудзӕн самал кӕнын сӕрмагонд гӕрз, антеннӕ кӕнӕ та нымӕцон уӕлӕфтуан. Балхӕнӕн ис базарадон центрты ӕмӕ посты хайӕдты. Йӕ аргъ 1000 сомӕй фылдӕр нӕу. Фӕкӕсынхъуаг цӕрджытӕй нымӕцон уӕлӕфтуан чи балхӕна, уыдонӕн се хца фӕстӕмӕ ратдзысты. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзынӕн, аналогон сигнал ахуыссын кодтой нӕ бӕстӕйы 36 регионы. Ацы аз октябрмӕ та нал кусдзӕн ӕгас Уӕрӕсейы дӕр. Ацы хъуыддагыл бӕлвырддӕр адзурыны тыххӕй абон нӕ студимӕ ӕрбахуыдтам Цӕгат Ирыстоны информацион технологиты ӕмӕ бастдзинады управленийы разамонӕг Сӕлбиты Аланы. Уымӕ гӕсгӕ ма у Цӕгат Ирыстоны бастдзинады сгуыхт кусӕг. Алан, дӕ изӕр хорз. Бузныг абон нӕм кӕй саккаг кодтай. Дӕ хорзӕхӕй радзур ма нын, ацы хъуыддаг саразыны фӕндаг цавӕр уыд, куыдӕм цыдыстӕм? Фӕндаг уыди дӕргъвӕтин, мах иуӕндӕсӕм азы уӕз куыст райдыдтам. Ирыстоны ӕппӕтуӕрӕсейы регионты хсӕн фыццаг фӕзынди фыццаг мультиплекс кӕй хонынц, уый 10 каналы нымӕцон хуызы. Уӕдӕй нырмӕ рацыди бирӕ рӕстӕг, технологитӕ аивтой, кӕд ӕмӕ цы форматыл куыстой фыццӕгты, уыцы формат дӕр ивдгонд ӕрцыди. Фӕлӕ бынтон зӕрдиагӕй бавнӕлдтам куыстмӕ ӕстдӕсӕм азӕн йӕ райдиан, уымӕн ӕмӕ фыццаг, кӕд ӕй мыййаг исчи ферох кодта, уӕд ӕй уӕ зӕрдыл ӕрбалӕууын кӕндзынӕн. Хъуамӕ мах нымӕцон телеуынынадмӕ рахызтаиккам раздӕр. Мӕ нӕхи тынг цӕттӕ кодтам, фӕлӕ нын уый фӕстӕ Мӕскуы уыцы бар радта, цӕмӕй июны мӕймӕ адаргъ кӕнӕм рӕстӕг, цӕмӕй лӕмбынӕгдӕр бацӕттӕ кӕнӕм бӕстондӕр Ирыстон цӕттӕ уа уыцы стыр куыст, уыцы стыр фыдӕбон нын йӕ цыдӕр ӕнтыстдзинӕдтӕ райсын. Ӕмӕ абон, уыцы бон ӕрцыдис, ӕнӕфӕугӕ дуне дам нӕй ӕмӕ уыцы хабарӕн дӕр йӕ кӕрон абон ӕрцыд. Радзур ма нын, цавӕр гӕнӕнтӕ дӕтдзӕн? Нымӕцон телеуынынад куыд ног технологиты бындурыл, афтӕмӕй фыццаджыдӕр дӕтты нӕ адӕмӕн лӕвар, зыбыты лӕвар, уый ахсджиаг хабар у. 20 каналӕй кӕсын телеуынынадмӕ, ӕртӕ каналы радиомӕ. Уымӕй уӕлдай та, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ мах хъуамӕ уыцы хабар дӕр нӕ зӕрдыл дарӕм ӕмӕ нывӕн йӕ хӕрзхъӕддзинад ӕмӕ мыртӕн цы хъусы адӕймаг, уыцы хӕрзхъӕддзинад дыууӕ ӕви ӕртӕ хатты нӕ фӕхуыздӕр, 20 ӕмӕ 100 хатты. Ӕмӕ уыцы хӕрзхъӕддзинад ӕмӕ уыцы каналты нымӕц ахӕм нырма Ирыстоны никуы уыд. Ӕмӕ ӕз арфӕ кӕнын Ирыстоны адӕмӕн, ӕз арфӕ кӕнын, чи рацыди мах ӕмвӕз Уӕрӕсейы иннӕ къуымты дӕр. Уыцы хъуыддаг лыггӕнинаг фарста уыди, ӕмӕ ног технологитӕ размӕ кӕй цӕуынц ӕмӕ адӕмӕн пайда кӕй хӕссынц, абоны бон ууыл дзурӕг у. Мах стыр фӕндагыл ацыдыстӕм, куыд ӕй загътай, мах цы куыст кӕнӕм, уый ӕмгъуыдмӕ фыццаджыдӕр сӕрмагонд комкоммӕ линитӕ скодтам федералон хуызы нӕхи регионы ӕмӕ ХОС-ы адӕмы нымӕц куы райсай, уӕд 12 000 адӕймагӕй фылдӕр ӕрбадзырдтой махмӕ афӕдзы ӕрдӕгмӕ. Уыдонӕй ӕххуысхъуаг чи уыд, уыдон ӕххуыс райстой, ныфсытӕ кӕмӕн хъуыд бавӕрын, уымӕн ныфсытӕ бавӕрдтам. Уымӕй уӕлдай та тынг сӕ зӕрдӕ хсайдта нӕ буц хистӕртӕн. Уыдон афтӕ дзырдтой, мӕнӕ, дам, ссӕдзгай азтӕ кӕсӕм нӕ дзӕбӕх телевизортӕм ӕмӕ, дам, нӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, цы нын кӕнынмӕ хъавут, цӕмӕй йӕ ивут, фӕлӕ йӕ куы фенынц ӕмӕ цы ӕнтыстдзинад у ӕмӕ цы бӕркадджын хуынтӕ хӕссы нымӕцон телеуынынад, уӕд сӕ цӕстӕнгас аивынц, тынг ӕхсызгон сын фӕвӕййы ӕмӕ куы ркӕсӕм Ирыстонмӕ, уӕд 170 000 хӕдзарӕй фылдӕр Ирыстоны фатерты онг дӕр банымадтам уыцы хабар, ӕмӕ хосы фатерты хсӕн 170 000-ӕй фылдӕр сты. Уыдонӕн сӕ бон у хуымӕтӕг антеннӕмӕ уыцы 20 каналы ӕрцахсын. Кӕмӕ нӕ бахӕццӕ и нымӕцон телеуынынад, уыдон сты 168 хӕдзары, ӕмӕ уыдонӕн та хъӕуы спутникон мадзӕлттӕ. Ӕмӕ уыцы мадзӕлттӕ мах ӕххуысхъуаг чи уыд, уыдон раиртӕстам ӕмӕ 16 хӕдзарӕн спутникон гӕрзтӕ балхӕдтам, цӕмӕй уыдон дӕр кӕсой ӕмӕ сӕ зӕрдӕтӕн ӕхсызгон уа. Тынг стыр куыст бакодтам нӕ кадджын ветерантӕн, хӕсты ветерантӕн, хӕсты чи архайдта, уыдонӕн. Чидӕриддӕр сӕ ӕххуысхъуаг уыди, уыдоны сӕрмагондӕй номхыгъдмӕ гӕсгӕ ӕрзылдыстӕм, алкӕмӕн дӕр бацалцӕг кодтам йӕ гӕнӕнтӕ. Ӕмӕ ӕмткӕй куы райсӕм Ирыстоны, уӕд афӕдз ӕмӕ ӕрдӕгмӕ уыцы куыстытӕм мах Уыцы зиумӕ ӕрбахуыдтам 500 адӕймагӕй фылдӕр. Уыдоны хсӕн Иры сӕрӕнгуырдтӕ, дзӕбӕх лӕппутӕ, чызджытӕ, волонтертӕ кӕй хонынц, 72 адӕймаджы сахуыр кодтам. Ӕмӕ уыдон дӕр зилынц Дзӕуджыхъӕуы тынг бирӕ ӕххуысхъуаг адӕм уыдис ӕмӕ сӕ фылдӕр ӕрзылдысты ӕмӕ Ӕртыккаг абоны бон зӕгъӕн и, нӕ куыст ӕнтыстджын кӕй уыд. Уымӕн ӕмӕ куы афӕлгӕсӕм, уый размӕ чи ацыд Уӕрӕсейы Федерацийы регионтӕй нымӕцон телеуынынадмӕ, уӕд ӕркӕсдзыстӕм ӕмӕ бӕрӕг вӕййы, куы йӕ ахуыссын кӕнынц, уӕд адӕм чи сты, уыдон сызнӕт вӕййынц, адӕм чи сты, уыдон телтӕ хойын райдайынц Мӕскуыйы онг, фӕдис, нал нын ӕвдисы нӕ телеуынынад. Махмӕ та уыцы куыст. Абон изӕрмӕ зӕгъӕн и, 11 сахат 40 минутыл ахуыссын кодтам аналогон телеуынынад ӕмӕ абоны онг, мӕнӕ ацы минуты онг афтӕ зӕгъӕн нӕй, ӕмӕ мӕнӕ адӕм сызнӕт сты. Цы куыст кодтам, уый фӕбӕрӕг ууыл, ӕмӕ сӕрмагондӕй хӕдзарӕй-хӕдзармӕ куыд зылдыстӕм, уый фӕстӕ номхыгъдтӕ куыд арӕзтам, ӕххуысхъуаг чи у, ӕмӕ сӕ цӕрӕнбон бирӕ мах раз чи рбалӕууыдис, нӕ адӕмӕн та мӕ зӕрдӕ зӕгъы ӕмӕ мӕ цӕст уарзы, нымӕцон технологитӕй федтой цыдӕр фыццаг лӕвар, ӕмӕ уыцы фыццаг лӕвар куыд бӕркадджын у ӕмӕ куыд рӕсугъд ӕмӕ куыд аив у. Мӕнмӕ гӕсгӕ иннӕ лӕвӕрттӕ дӕр хъуамӕ афтӕ уой. Арфӕ кӕнын ӕмӕ зӕгъын, нымӕцон телеуынынад нын макуал равдисӕд нӕ сабиты зын, макуал нын равдисӕд Ирыстонӕн йӕ бӕллӕхтӕ, нӕ бӕстӕйӕн йӕ бӕллӕхтӕ, фӕлӕ амӕй фӕстӕмӕ куыд райдзаст ӕмӕ рӕсугъд ныв у, уыцы райдзаст ӕмӕ рӕсугъд хабӕрттӕ дзы куыд хъуысой, уыцы арфӕ нӕ уӕд. Алан, зӕгъ-ма нын, уыцы дыууын каналы нӕ каналтӕ дӕр ис ссарӕн? Ӕрмӕстдӕр Уӕрӕсе иу, Уӕрӕсе дыууын цыппар, уыцы дыууӕ каналы цалдӕр сахаты бон ирон дзырдмӕ байхъусӕн нӕхи Дзӕуджыхъӕу дзы февдисы, фӕлӕ хъыгагӕн ӕртӕккӕ цы каналӕй дзурӕм, цы каналӕй ӕвдисӕм, каналтӕн сӕ тӕккӕ уарзондӕр зӕм фӕкӕсын фылдӕр интернеты тыгъдад ӕмӕ дзы тынг бирӕ цымыдис хабӕрттӕ фехъусын ӕмӕ фенын. Ӕмӕ ӕз стӕй уымӕй уӕлдай мӕ сӕргъы чи и, мӕ зондамонджытӕ, Ирыстоны хицауад дӕр махӕн Битарты Вячеслав бахӕс кодта, уый нын хӕсыл сӕвӕрдта, цӕмӕй нымӕцон телеуынынадмӕ бахауа Ирыстон дӕр. Ӕмӕ уыцы куыст кӕнӕм, хъыгагӕн, нӕ къухы нӕ бафтыди абоны бонмӕ, цӕмӕй райдайат кусын, Фӕлӕ уал ӕртӕккӕ мах архайӕм, цӕмӕй ссӕдз каналы хсӕн ОТР, зӕгъгӕ, ахӕм канал. Мӕ уал дзы цӕмӕй бон аст сахаты сымахӕн дӕттой мӕ дзы ӕвдисат уӕ дзӕбӕх равдыстытӕ, уӕ дзӕбӕх хабӕрттӕ. Уый фӕстӕ та дарддӕр кусдзыстӕм, цӕмӕй уын сӕрмагонд кънопкӕ радтой, цӕмӕй дыууын фыццӕгӕм канал суат ӕмӕ уӕ бауырнӕд, мах иу бон дӕр дзӕгъӕл нӕ хардз кӕнӕм, архайӕм ӕмӕ Хуыцау ӕвдисӕн мӕнӕй тынгдӕр никӕй фӕнды. Ӕмӕ уыцы куыст мах бакӕндзыстӕм, кӕд сымах афтӕ зӕрдӕргъӕвдӕй кусат ӕмӕ уӕ куыст ахӕм бӕркадджын уа, нырмӕ уын куыд у. Адӕймаг иу хатт дисы бафты, куы фены, уӕ каналыл цы диссаджы дзӕбӕх равдыстытӕ вӕййы, ӕрмӕст азар-ма цӕй аргъ уыди, ӕрмӕст дӕу фенын Сабинӕ, ахӕм хабӕртты цӕй аргъ вӕййы. Ӕмӕ мах архайдзыстӕм, цӕмӕй уыцы куыст алыг кӕнӕм. Мӕскуыимӕ тынг лӕмбынӕг кусӕм, нӕ хицау дӕр, Ирыстоны сӕргълӕууӕг дӕр архайы, цалдӕр хатты Мӕскуыйы сӕрмагондӕй уый тыххӕй уыди, мӕ хъуамӕ цыдӕр ӕнтыстдзинад равдисӕм, ӕнӕмӕнг. Бузныг. Эрман ын радзур уӕд, нымӕцон телеуынынад куыд баст у федералон проект Нымӕцон экономикӕимӕ? Баст у тынг ӕнгом, уымӕн ӕмӕ нымӕцон экономикӕ, нымӕцон телеуынынад, нымӕцон ахуырад, нымӕцон ӕнӕниздзинад, уыдон иууылдӕр кӕрӕдзимӕ баст сты иу хабарӕй, иууылдӕр конд сты ног технологиты бындур. Бон цӕуы ӕмӕ фарн хӕссы, ӕмӕ царды уылӕнты ӕртӕккӕ мах куы аззайӕм фӕстауӕрц ӕмӕ куы зӕгъӕм, мах уыцы технологитӕ ницӕмӕ хъӕуынц, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, уый раст нӕ уыдзӕни, уымӕн ӕмӕ фидӕны уӕд махӕн бынат нӕй. Фӕлӕ абоны бон дӕр та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ уый дӕнцӕг у, Ирыстон размӕ кӕй цӕуы ӕмӕ куы фӕзӕгъынц ног технологитӕ, нӕ уӕ бауырндзӕнис, фӕлӕ нымӕцон телеуынынад нӕма Мӕскуыйы не скодтой. Махмӕ Мӕскуыйы раздӕр фӕзынди. Куы райсӕм Кавказ, уӕд нӕма Дагестаны дӕр нӕй, Мӕхъӕлы дӕр нӕй. Мах фӕразӕй стӕм ӕмӕ уыцы къахдзӕфтӕ сындӕггай-сындӕггай нымӕцон фӕндагыл кӕнгӕйӕ мах цы фыццаг къахдзӕф скодтам, уый Абон ӕз кӕй федтон, мӕнӕ Мӕскуыйӕ чи ртахт, ома фӕкӕсой, зонд нын бацамоной, ӕмӕ абон дӕргъы разбас кӕнынц, кӕсынц алырдӕм ӕмӕ сӕ дисы фтауцдӕриддӕр уынынц, уый. Техникон фӕрӕзтӕй дӕр куыд арӕхсты нывналынц ирыстойнаг адӕм. Уӕдӕ нӕ фӕсивӕд дӕр мӕнӕ волонтертӕ кӕй схуыдтон, уыдон куыд зӕрдӕргъӕвдӕй тырнынц, цӕмӕй хистӕр фӕлтӕрмӕ дӕр фӕкӕсой ӕмӕ сын куыд лӕггад кӕнынц, ӕмӕ сӕм цы гъдау ис. Ӕмӕ уыцы хабӕрттӕ уынгӕй ӕнӕхъӕн бон дисы фтынц ӕмӕ мын комкоммӕ фӕзӕгъынц. Ӕртӕккӕ дӕр мын комкоммӕ Мӕскуыйы не мкусӕг чи рцыд, уый загъта, ӕз, дам, уый размӕ цы регионтӕ цыдысты нымӕцон телеуынынадмӕ, уым дӕр куыннӕ уыдтӕн, мӕ хӕс къуымӕй нӕ ракастӕн, фӕлӕ, дам, ӕз ахӕм зӕрдӕргъӕвд фӕсивӕд ӕмӕ, дам, ахӕм диссаг ӕмӕ, дам, технологитӕй афтӕ ӕнцонӕй чи пайда кӕны, ӕз, дам, уынын фыццаг хатт. Мӕм тынг ӕхсызгон уыдис ӕмӕ уый ууыл дзурӕг у, Ирыстон кӕддӕриддӕр уыди разӕй технологийы дӕр, спорты дӕр, ахуырады дӕр, искусствойы дӕр. Ӕмӕ куыд разӕй стӕм, Уыцы фӕндаг хъуамӕ дарддӕр ахӕццӕ кӕнӕм, ӕмӕ нымӕцон телеуынынад нымӕцон экономикӕимӕ тынг ӕнгом баст кӕй у, уый нӕ адӕм уындзысты, уымӕн ӕмӕ телеуынынад уыди фыццаг къахдзӕф. Уый фӕстӕ ма бирӕ проекттӕ уыдзӕн, кӕцыты ахадындзинад адӕмы зӕрдӕты банкъардзӕн ӕмӕ ӕртӕккӕ куыд рӕсугъдӕй кӕсынц сӕ телеуынынадмӕ, афтӕ рӕсугъдӕй мӕ хъӕбулӕй райсдзысты уыцы хуынтӕ дӕр. Бузныг. Радзур ма нын, тагъд рӕстӕг республикӕ цавӕр ног проектты бацархайдзӕн, ног технологитимӕ баст, зӕгъгӕ, цавӕр уыдзысты? Фыццаджыдӕр мӕн зӕгъын фӕнды, ӕмӕ кӕд ма фарон аз дӕр уыцы фарстайӕн ӕз ахӕм дзуапп радтаин, мӕн ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм иу-дыууӕ азы мӕ кӕд исты уаид, уӕд ӕртӕккӕ зӕгъдзынӕн афтӕ, мах тынг зӕрдӕргъӕвдӕй фӕкуыстам фарон дӕр, ӕндӕр аз дӕр, цӕмӕй бацӕттӕ кӕнӕм фыццаджыдӕр гӕххӕттытӕй, уый фӕстӕ проект скӕнӕм. Ӕмӕ мах цы бацӕттӕ кодтам, ацы аз цы райдайдзӕн, уый у стыр куыст интернет цӕмӕй бахӕццӕ уа Ирыстоны алы къуыммӕ дӕр. Хӕхбӕстӕй быдырмӕ, арвӕй зӕхмӕ Ирыстоны хъуамӕ иу стъӕлф дӕр мауал баззайа ӕмӕ хӕрзхъӕд интернет кӕм нӕй. Ӕмӕ адӕймаг кӕмфӕнды куы уа, уымӕй уӕлдай та нӕ уазджытӕ чи рцӕуы, стыр сахартӕй чи рцӕуы аулӕфынмӕ, туристтӕ кӕй хонынц, цӕмӕй уыдон кӕддӕриддӕр бастдзинад цӕмӕ куыд сахуыр сты сӕ стыр сахарты ӕмӕ сӕм дзӕбӕх хӕрзхъӕддзинад интернетмӕ бастдзинад мах скӕндзыстӕм алы къуымы дӕр. Иры дзыхъхъы ахӕм бынат нал баззайдзӕн, ахӕм хъӕубӕстӕ нал баззайдзӕн ӕмӕ дзы бастдзинад ма уа, интернет ма уа. Мах уыцы куыст кӕнӕм ӕндӕр азӕй нырмӕ. Ацы аз Ирыстоны уыди тынг стыр мадзал нымӕцон экономикӕйы кусджытӕ ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы ӕртымбыл сты, семӕ та нӕ министр, Уӕрӕсейы Федерацийы бастдзинады министр. Ӕмӕ йын уыдис гӕнӕн ӕмӕ фембӕлыди нӕ сӕргълӕууӕгимӕ, Битарты Вячеславимӕ. Ӕмӕ цы баныхас кодтой сӕ фембӕлды фӕстӕ цы ӕнтыстдзинӕдтӕ рацыди, уыдонӕй иу у 290 милуан сомы нын Мӕскуы кӕй дӕтты ӕмӕ нӕ кӕй нӕ домы Ирыстон йӕхӕдӕг цӕмӕй суари дӕр бавӕра ӕмӕ нын хосы аргъӕй скӕндзысты, ӕз цы загътон, уыцы хабар. Интернет нын бауадздзысты алы хъӕубӕстӕмӕ дӕр, алы ранмӕ дӕр ӕмӕ ацы аз мӕнӕ райдайдзӕн, нӕ райдыдта уыцы куыст. Ӕмӕ уындзысты адӕм, уыцы куыст ӕртӕ азы дӕргъы, уымӕн ӕмӕ тынг бирӕ сты уыцы бынӕттӕ, кӕм хъӕуы интернет. Уымӕй уӕлдай та ма диссаг уый у, ӕмӕ мах баиу кӕндзыстӕм рынчындӕттӕ, ахуырдӕттӕ, мах баиу кӕндзыстӕм хъӕубӕстӕ ӕмӕ уыцы хӕрзхъӕд интернет чи у, уый дӕр иууылдӕр уыдзӕнис Мӕскуыйы хардзӕй. Ирыстон дзы иу суари дӕр не схардз кӕндзӕн. Уый ӕппӕтӕй хуыздӕр хабар у. Бузныг, Алан, абон нӕм нӕ студимӕ кӕй саккаг кодтай, нӕ фӕрстытӕн нын бӕстонӕй дзуапп радтай. Ӕз та ма телевизорӕй нӕм чи кӕсы, уыдонӕн иу хатт зӕгъдзынӕн, а изӕр нӕм уазӕгуаты уыдис Цӕгат Ирыстоны бастдзинад ӕмӕ информацион технологиты управленийы разамонӕг Сӕлбиты Алан. Ӕмӕ ма уын цыбырӕй зӕгъдзыстӕм, республикӕйы цы рцыдис, уыцы хабӕртты тыххӕй. Боны информацион хъӕзныг ӕвӕрӕнтӕй равзӕрстам иу цалдӕр, цымыдисагдӕр нӕм цы кӕцытӕ фӕкастысты, уыдон. Ӕппӕтадӕмон ӕфсӕддон техникон форум «Армия 2019-ы фӕлгӕты Цӕгат Ирыстоны фыццаг хатт фенӕн уыдзӕн ӕфсӕддон ифтонггарз ӕмӕ техникӕйы равдыстытӕ. Уый тыххӕй хъусын кӕны информацион агентад ТАСС. Ӕфсӕддон мадзӕлтты сарӕхстдзинад равдисдзысты Хуссар ӕфсӕддон зылды фӕндзай ӕстӕм ӕфсады дӕлхайӕдтӕ. Командӕгӕнджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ форум уыдзӕн дыууын ӕстӕмӕй ӕртынӕм июньмӕ Дзӕуджыхъӕумӕ хӕстӕг полигон Шалхийы. Рацараздзысты дзы Афганистаны цы хӕстон цаутӕ уыд, уыдон. Архайдзысты дзы ӕфсӕддон хӕдтӕхджытӕ ӕмӕ сӕрмагонд техникӕ. Фенын дзы уыдзӕн танк Т-72, сӕрмагонд хӕслӕвӕрдтӕ ратдзысты хӕдтӕхӕг Ми-24-ӕмӕн. Службӕгӕнджытӕн сӕ уӕлӕ уыдзӕн Афганы хӕсты рӕстӕг цы уӕлӕдарӕс дардтой, раст ахӕм. Хъӕудзӕн сӕ быдырон уавӕрты ӕхсын, страйкбол кӕй хонынц, уым дӕсныйад равдисын ӕмӕ ма суанг ирон чъиритӕ кӕнын. Форумы рӕстӕг полигоны равӕрӕн уыдзӕн хиконд продукци, уыимӕ дӕсныйад ӕвдисӕг ахуыртӕм бакӕсын. Форумы программӕ у бирӕвӕрсыг ӕмӕ цымыдисаг, уый тыххӕй зӕрдӕ бавӕрдтой йӕ аразджытӕ. Оперативон сгарӕн мадзӕлттӕ аразгӕйӕ Цӕгат Ирыстоны пъӕлицӕйӕгтӕ ӕрцахстой Мӕздӕджы цӕрӕджы. Фӕндзай иуаздзыд нӕлгоймаджы аххосджын кӕнынц хӕцӕнгарзы ӕнӕзакъон зилдухӕй. Йӕ хӕдзары йӕм ссардтой хиконд дамбаца ӕмӕ 9-миллиметрон калибры хуызы цыппар нӕмыджы. Уый фӕдыл 221 статьямӕ гӕсгӕ байгом кодтой уголовон хъуыддаг. Ӕнӕзакъон бырондон фӕзынд Луковскӕйы хъӕуы цур. Растдӕр зӕгъгӕйӕ та хъӕдмӕ ввахс цӕрджытӕ мӕты бацыдысты. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ахӕм тӕссаг бынаты раз цӕрын сӕ нӕ фӕнды. Уымӕн ӕмӕ пластикон быроны бийын куы райдайы, уӕд дзы разыны ӕнӕниздзинадӕн зианхӕссӕг буаргъӕдтӕ. Уый фӕзыны канд ӕрдзыл нӕ, фӕлӕ ма адӕймаджы ӕнӕниздзинадыл дӕр. Сыгъдӕгдзинады домӕнтӕ хӕлд кӕй ӕрцыдысты, уый тыххӕй Цӕгат Ирыстоны прокуратурӕ аххосджыныл банымадта бынӕттон администраци. Хъуыддаг сраст кӕныны фӕдыл бахатыдысты тӕрхондонмӕ. Уый фӕстӕ Луковскӕйы хъӕуы брондон бафснайдтой. Эфир ахӕм хабӕрттӕ нӕ программӕ дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм. Цӕгат Ирыстоны минӕвӕрттӕ архайдзысты дыууын фӕндзӕм Ясты ӕппӕтдунеон конгрессы. Уыдзӕн фӕндзӕм июнӕй дӕсӕм июнмӕ Венгрийы горӕт Яскишеры. Ӕрвылаз ацы бӕрӕгбонмӕ саккаг кӕнынц уазджытӕ алы бӕстӕтӕй. Нӕ республикӕйы кадджын мадзалы архайдзысты адӕмыхӕттыты хсӕн ахастдзинӕдты фарстаты фӕдыл министр Цуциты Аслан ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы аивӕдты сгуыхт кусӕг Туаты Тимина. Фестиваль райдайдзӕн горӕт Будапешты, уым байгом уыдзӕн стыр равдыст. Хъӕууонхӕдзарадон музей Хамзайы ӕвдыст ӕрцӕудзысты экспонаттӕ, рагон дзаумӕттӕ, хъӕууонхӕдзарадон техникӕ ӕмӕ кусӕнгӕрзтӕ. Балцы фӕлгӕты ма уыдзӕн официалон фембӕлд Яскишер ӕмӕ Язберены разамындимӕ. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзынӕн, Цӕгат Ирыстон ацы конгрессы фыццаг хатт архайдта 2016 азы. Йӕ фӕлгӕты Дзӕуджыхъӕу ӕмӕ Язберены хсӕн бафыстой хӕлардзинады бадзырд. Цыппӕрӕм августы 2019 азы йӕ тыхы бацӕудзӕн цӕрӕнуӕтты ӕнӕнхъӕлӕджы цаутӕй бахъахъхъӕныны закон. Хи хӕдзӕртты хицӕуттӕ барвӕндонӕй сӕрмагонд фӕдзӕхстады гӕххӕттытӕ бафысдзысты. Цавӕр ӕрдзон фӕзындтӕй бафӕдзӕхсдзысты, уый фатерты хицау равзардзӕн йӕхӕдӕг. Зӕгъӕм, ӕрдзон зынгсирвӕзтытӕй, донивылдтытӕй, зӕххынкъуыстытӕй ӕмӕ ӕндӕр фӕзындтӕй. Лӕггады фиддоны аргъ алы регион дӕр снысан кӕндзӕн йӕхӕдӕг. Ӕппӕты зынаргъдӕр уыдзӕн, регионтӕй ӕрдзон фыдбылызтӕ арӕхдӕр кӕм цӕуынц, уым. Се хсӕн дард хурыскӕсӕны регион Цӕгат Кавказ. Уый тыххӕй фехъусын кодта Ӕппӕтуӕрӕсеон Цӕдисы фӕдзӕхстады департаменты разамонӕг Андрей Знаменский. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ фӕдзӕхстады куыстуатмӕ хицӕуӕн нӕ хъӕудзӕн цӕрӕнуӕттӕ коммуналон куыстуаты лӕггӕдты тыххӕй гӕххӕттыты хъӕудзӕн фӕнысан кӕнын цӕрӕнуӕттӕ ӕнӕнхъӕлӕджы цаутӕй бахъахъхъӕнынӕн кӕй фӕнды, уый. Нӕ программӕ дарддӕр ахӕццӕ кӕндзыстӕм, ныр та уал реклама. Эфиры ахӕм хабӕрттӕ нӕ программӕ дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм. Хорз фыййауӕн фос, бирӕ фосӕн хос. Афтӕ фыста Хетӕгкаты Къоста. Фӕлӕ фосы дзугтӕ дарынӕн ӕрмӕст хосы мӕкъуылтӕ фаг не сты. Даргъкъохы хъӕуӕй 4 километры фалдӕр ныр 37 азы бӕрц ис фермӕ. Дарынц дзы хъомтӕ ӕмӕ лыстӕг фос. Цард размӕ цӕуы. Ныртӕккӕ хъӕууонхӕдзарадон куыстуӕттӕ ифтонггонд сты нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм кусӕнгӕрзтӕй. Ацы фермӕйы та нырма рухсдӕттӕн системӕ дӕр нӕй. Цӕуыннӕ, уый базыдта ме мкусӕг Къуымӕллӕгкаты Фатимӕ. Сланты Митя ӕмӕ Чермен фыдӕбонджын адӕм сты. Ӕфсымӕртӕ дарынц стурвос. Советон дуг куы фехӕлд, уӕд 1990 фыццӕгӕм азы ма бынӕттон колхозы фермӕйы бӕстыхаймӕ сӕхи хъаруйӕ базылдысты ӕмӕ дзы бабастой хъомтӕ. Уӕдӕй абонмӕ сӕм ис иу курдиат, фӕлӕ йын дзуапдӕттӕг нӕй. Фос дарӕм, лыстӕг фос дарӕм, стур фос дарӕм. Лыстӕг фос нӕ почти где-то 2 000. Да, 2000 сты. Стуртӕ дӕр нӕм ис где-то 150 голов. Ӕмӕ дзы стуртӕ сӕ иу 40, иу 50 голов где-то сты дуцгӕ хъом. Мӕ сӕ кӕм рдуцӕм, сӕ кӕм бабӕттӕм инӕй. Фермӕйы кусджытӕ фыдӕбонӕй ӕппындӕр нӕ тӕрсынц, фӕлӕ ӕнӕрухсӕй ӕхсӕвыгон бирӕ нӕ бакусдзынӕ. Куыстуаты рухсдӕттӕн системӕ нӕй, уымӕн аххосаг электрон тыхдӕттӕг подстанцӕ сӕм хӕстӕг кӕй нӕй, уый тыххӕй. Цӕмӕй ацы фермӕйы рухс фӕзына, уый тыххӕй телтӕ хъӕуы 4 километры ауадзын. Ацы хъуыддаджы тыххӕй иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ балӕвӕрдтой сӕ курдиат профилон министрадмӕ, фӕлӕ рухс афтӕ дӕр нӕ фӕзынд. Фыййаулагӕн хорз уавӕр кӕд уыди. Фӕлӕ дзы рухс куы фенцӕвдӕр уой уавӕр. Алцыдӕр гӕнӕн и саразын. Рухс куы уӕд. Нӕ рухсӕй ницы аразын. Холодильник дӕр сывӕр, йеддӕр бакӕд исты плиткӕ сывӕр, цӕмӕй хӕринаг акӕна. Чи баззайы холодильник бавӕрмӕ, дыккаг бонмӕ нӕ фесӕфдзӕн. Афтӕмӕй та сӕрдыгон хӕринаг нӕ лӕвӕрд. Фыййаулагӕн дӕр йӕ зӕрдӕ куы райа, уӕд кусын. Уӕд кусын. Фӕлӕ куы нӕ райа, уӕд ӕрцу мӕ талынджы. Боны зӕрмӕ быдыр рахау бакастӕй талынджы хъуамӕ кӕна. Махӕй условиятӕ ай тыххӕй бирӕ дӕр нӕ сӕ фӕнды кусын дӕр ай тыххӕй. Ӕртӕккӕ стурвос дарынц ӕрмӕстдӕр уӕй кӕнынӕн. Хъуццытӕй 40 сӕры ӕхсыр дӕр бӕргӕ дӕттынц, фӕлӕ дуцӕн аппараттӕй ӕнӕрухсӕй пайда кӕнӕн нӕй. Ӕхсыр дӕттынц родтӕн. Ӕнӕпайдагондӕй баззайы фыстӕй ист къуымбил дӕр. Къуымбил алвыдтам, нӕ, мӕсӕлхӕнӕг нӕй. Ам афтӕ фесты, почти дыууӕ хатты къуымбил калгӕ кодтам. Ничи сӕлхӕны. Не лхӕнынц, нал фыццаг-иу фос дардтой адӕм къуымбилы тыххӕй. Мӕн къуымбил, уӕди къуымбилы тыххӕй радтой. Иу кило 12 сом уыди. Советский рӕстӕг. Ӕртӕккӕ 10 рубль мӕнӕу. Мӕ фӕлтау Адон нал уыдтон, афтӕ лӕууынц. Ӕртӕккӕ фермертӕ кусынц бӕстыхай фӕуӕрӕхдӕр кӕныныл. Цалцӕг кӕнынмӕ сӕм фӕкӕсын нӕ хъӕуы, сӕхи хъарутӕй сарӕхсдзысты. Куыстуаты тыхсынц ӕрмӕст рухс сӕм кӕй нӕй, уымӕй. Рухс сӕм куы фӕзына, уӕд дарддӕр та аиуварс кӕндзысты фермӕмӕ дон бауадзыны хъуыддаг. Дойы мӕнӕ речка, мӕнӕ озерон дӕр аргӕй мӕ дӕлӕмӕ цӕуы. Мӕ фосӕн нозынӕн фӕлӕ адӕм та адӕмы фиййӕуттӕн нӕхӕдӕг ласгӕ дон нӕй. Алы бон дӕр сӕ ласын байдайӕм ардӕм. Ныртӕккӕ куыстуат сӕ стурвос фӕнд кӕны хохы сӕрвӕттӕм арвитын. Даргъкъохӕй 2000 фысы атӕрдзысты Зруджы уыгӕрдӕттӕм. Фӕндагыл уыдзысты цыппар боны. Уым стурвос суанг фӕззӕджы онг баззайдзысты. Фермӕйы разамонджытӕ та фӕнд кӕнынц сӕ аиуварсинаг хъуыддӕгтыл бакусын. Куымӕллӕггаты Фатимӕ, Цорӕты Чермен, ахӕм хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны минӕвӕрттӕ архайдзысты «Студенческая весна», зӕгъгӕ, ӕппӕтдунеон фестивалы ӕртыккаг къӕпхӕны. Мадзалы нӕ республикӕйы сарӕхстдзинад ӕвдисдзысты 36 адӕймаджы. Хуыздӕр суӕвыныл тох кӕндзысты нӕ бӕстӕйы 32 регионӕй 250 адӕймаджы. Цӕгат Кавказӕй фестивалы архайдзӕн ӕрмӕст Цӕгат Ирыстон. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ӕмӕ медицинон академийы студенттӕ бацӕттӕ кодтой цымыдисаг номыртӕ. Фестиваль цӕудзӕн фондз боны. Уазджытӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы аив ӕмӕ рӕсугъд программӕ. Ахуырадон форумтӕ, ӕхсӕнадон музыкалон конкурс «Универведение», зӕгъгӕ, сфӕлдыстадон проект «Арт-холл», спортивон ӕмӕ киберспортивон ерыстӕ. Уымӕй уӕлдай ма равзардзысты королеву студенчества 2019-ы дӕр. Ну, почему именно Осетию? Цӕгат Ирыстоны равзӕрстам уымӕн ӕмӕ йӕхи ивгъуыд азты дӕр равдыста. Фӕсивӕд зӕрдӕргъӕвдӕй бацӕттӕ кодтой сӕхи. Уымӕ гӕсгӕ ацы аз дӕр та не ргом ацы республикӕмӕ аздӕхтам. Ацы конкурс студенттӕн у хъӕугӕ ӕмӕ пайда. Сӕрд йӕ тӕмӕны нӕма бацыд, афтӕмӕй адӕм ӕнтӕф бонтӕй тыхсынц. Нӕ республикӕйы ивгъуыд къуыри рауад уӕлдай тӕвд. Тӕвдбарыны бӕрӕггӕнӕн 28 градусӕй дӕлдӕр не рхызт. Уӕдӕ абон дӕр дымгӕйы рог уддзӕф нӕ банкъардтам. Уӕлдай тынгдӕр ахӕм боныхъӕд фӕхъыгдары зӕрдӕйы низтӕ кӕмӕ ис, уыдоны ӕмӕ карджын адӕмы. Хъыгагӕн, ӕвзӕр фӕстиуджытӕм дӕр расайы. Дохтыртӕ адӕммӕ сидынц, цӕмӕй тӕвд бон фылдӕр нуазой дон, хуры бынмӕ бирӕ рӕстӕг ма рвитой. Хӕстӕгдӕр бонты нӕм цавӕр боныхъӕд ӕнхъӕлмӕ кӕсы, уый базыдтам Цӕгат Ирыстоны гидрометцентры кусджытӕй. В настоящее время погода по территории нашей республики Цӕгат Ирыстоны определяется ӕртӕ боны областью мгъуыдмӕ низкого боныхъӕд давления с аивдзӕнис. юга. И Ранӕй-рӕтты влиянием рауардзӕн холодных къӕвда, атмосферных гӕнӕн ис фронтов, тыхджын дымгӕимӕ. прохождение которых Уымӕй уӕлдай ма ожидается по тӕссаг у территории их нашей руарынӕй дӕр. республики в Ацы къуыри ближайшее уӕлдӕфы температурӕ время. уыдзӕн дыууын ӕртӕ, В течение дыууын аст трех дней градусы онг будет хъарм, преобладать ӕхсӕвы 15, дыууын неустойчивый иу характер градусы онг погоды хъарм. с дождями. Нӕ программӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны райсом цӕуыл дзурдзыстӕм, уый дӕр уын фӕнысан кӕндзыстӕм. Райсом не сфӕлдыстадон къорд абалц кӕндзӕн хъӕууон хӕдзарадон къабазы гранттӕ чи райста, уыцы куыстуӕттӕм. Куыд цӕуы ныридӕгӕн сӕ куыст ӕмӕ цавӕр ӕнтыстдзинӕдтӕ ӕфты сӕ къухты, уый уын райсом радзурдзыстӕм. Германийы менталон арифметикӕйы цы ерыс цыд, уый уӕлахиздзаутимӕ нӕ республикӕйы эфиры базонгӕ кӕндзыстӕм. Цӕгат Ирыстоны ацы программӕмӕ фӕстаг рӕстӕг сӕрмагонд цӕстдард здахынц. Куыд ӕнтысы сӕ къух ахӕм ӕнтыстдзинӕдтӕ, уый базондзыстут. Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр информаци агурут нӕ официалон сайт Иристон Штълф ТВ-йыл. Стауын зӕгъын хӕрзӕхсӕв, ӕнӕнизӕн ӕмӕ стут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут алкӕддӕр. Нӕ ног фембӕлдмӕ.